Nco ntsoov nrog peb na đăng ký nias rau lub tswb sab tom no nrog peb đăng ký peb yob video tiam tas. Sawv daws thiab hnub no kuv tau pom li ib tug nkauj Hmoob Xyooj, nws ntawd tuaj xav tau kis pab sawv daws. Yog leej twg paub tshuaj ntsuab no ces thov qhia rau tus muam no na. Thiab peb kuj tsis paub nws lub npe thiab nws kuj tsis hais nws lub npe, thiab nws lub Facebook hais tias nkauj Hmoob Xyooj no. Thiab kuv pom li nyob hauv Facebook xwb, kuv kuj tsis tau paub nws lub npe. Tus muam, yog tias koj pom kuv lub tshub thij no tawm na, ces koj hu tuaj rau kuv tus xov tooj los yeej tau ib yam, hais tias koj kuj thiab peb mam li ua kis pab maj tus xaus fuaj xaus cua, thov mej chia sẻ mus txhua txhua qho, thiab saib tus muam no, vim yog twb pom nws kuj quaj kawg nkaus, thiab kuv vam tau tshwm sim hais tias mej txhua leej txhua tus cov nyob hauv Facebook thiab Zalo, yog hais tias mej pom tus muam nws quaj quaj kawg nkaus, vim nws tau zoo li kuv tsis paub tiam sis hais tias nws tsis muaj nyiaj mus khu mob hais los yog li cas thiab nws xaus li, vim nws twb tsis tham los ces peb twb tsis paub nws cov lus, tsis paub nws hais li cas thiab. Tiam sis tias peb paub hais tias yog neeg nyob toj siab ces ua neej txom txom nyem thiab, ib qho tias tsis muaj nyiaj mus khu mob hais los yog li cas thiab. Cov phooj ywg kws nyob Facebook thiab Zalo tias mej pom, kuv thov mej chia sẻ mus txhua txhua qho, es saib tias yog leej twg paub tshuaj ntsuab no ces hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj, es ces kuv mus qhia rau tus muam no na. Kuv ua tsaug ntau ntau, kuv ntsib mej li no, thov mej noj qab nyob zoo.